Ya, ada guguran saat ini, ada guguran ya. Nah, ini ya, guguran mengarah ke Baradaya. Itu guguran material. Asap lumayan tebal ini ya. Ya, pantauan di hari Sabtu tanggal 21 Februari 2026 ini. Ya, ini ada guguran material vulkanik. Kita ada di Kali Adem, Kepuharjo, Cangkringan, Sleman, Yogyakarta. Ada yang nyulut mercon juga ini ya, tuh. Ini akamsi ini ya. Habis sholat subuh bergegas ke lereng Merapi ya. Nah, itu. Padang ora padang yo sering ngeduk yang ini.
Mana ini mbak-mbaknya? Dari UI, Pak. UI. Ya habis subuhan ke sini ya? Lah, kok, Mas? Iya. Azam, azam. Kamu nak Dari UII ya. Relawan Ramadan UII. Ya, saya ada di Kaliadem, Kepuharjo, Cangkringan, Sleman, Yogyakarta. Pagi ini cukup banyak yang berdatangan, terutama akamsi dan juga warga di tetangga Sleman. Ini dari Klaten ya, juga ikut ngadem di lereng selatan Merapi ya. Hari Sabtu 21 Februari 2026 dan Merapi masih dalam status siaga. Kondisi aman.
mengendarai motor metik ini ya. Padahal susah loh ini ya. Nah, ini jalannya belok-belok dan banyak batu ini ya. Tuh.